Faðir forsætisráðherra skrifaði undir meðmælabréf um að dæmdur barnaníðingur fengi uppreist æru í fyrra. Faðir Bjarna Benediktssonar forsætisráðherra skrifaði undir umsókn Hjalta Sigurjóns Haukssonar dæmds barnaníðings um uppreist æru. Stjórnarandstöðuliðar segja málið grafalvarlegt en Nadia Guðrún Jaggi segir frá. Mál er varðar uppreist æru Roberts Downey hefur verið gríðarlega umdeilt að undanförnu, en meðal þess sem gagnrýnt hefur verið er að ekki hafi verið gegnsætt ferli að ræða og upplýsingar hverjir mæltu með því að umsóknum slíkt yrði samþykkt lægju ekki fyrir. Í vikunni kvað úrskurðanefnd upplýsingamál upp úrskurð þar sem fallist var á kröfu fjölmiðla aðgang að umræddum gögnum Robert. Eftir það komu fram upplýsingar það hverjir það voru sem ábyrðust umsókn Roberts. Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið sakaður að vilja halda þessum upplýsingum leyndum vegna þess hverjir skrifuðu upp á réttmæti umsóknana uppreist æru. En nú komið í ljós að Benedikt Sveinsson, faðir Bjarna Benediktssonar, forsætisráðherra, skrifaði undir umsókn Hjalta Sigurjóns Haukssonar, dæmds barnaníðings uppreist æru. En hann fékk hana á sama degi og Robert Downey. Hjalti hlaut 5,5 árs fangelsisdóm árið 2004 fyrir að hafa nær daglega samræði eða önnur kynferðismök við stjúpdóttur sína 12 ára tímabil. Stúlkan var 5 ára þegar brotin hófust. Skömmu eftir að fréttir birtust af málinu á Vísi sendi Benedikt frá sér yfirlýsingu. Þar biður hann þá sem eiga sárt að binda vegna máls Hjalta afsökunar á því að hafa léð honum atbeina við umsóknum uppreist æru. Þá segir hann að Hjalti hafi leitað til sínu meðmæli vegna uppreistar æru. Hann hafi skrifað undir bréfið en hafi ekki vitað af málinu síðan fyrir hann það kom til opinberar umfjöllunar í sumar. Benedikt segir að Hjalti hafi tíma verið tengdur kunningjafólki hans og eiginkonu frá skólaárum. Hann hafi í nokkur skipti leitað aðstoðar hjá sér, fyrst og fremst vegna fjármála eða í tengslum við atvinnuleit. Engin önnur tengsl hafi verið þeirra á milli. Þá tekur Hjalti fram að hann ætli ekki að veita fjölmiðlum viðtal vegna málsins. Bergur Þór Ingólfsson, faðir stúlku sem Robert Downey braut á, einn þeirra sem hafa barist fyrir gegnsæi í málinu. Auðvitað dettur manni ýmislegt í hug öll þessi tregða í kerfinu og svo kemur þetta í ljós. Bara í viltustu bíómynd eða rugluðustu skáldsögu hefði man ekki getað dottið þetta í hug. Þingmennirnir Svandís Svavarsdóttir og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir segja að nú sé málið komið í allt annað samhengi. Sérstaklega að því varðar leyndina og leyndarhyggjuna sem að umvefur þetta mál allt saman. Við í stjórnskipunar eftirlitsnefnd óskuðum eftir gögnunum sem vörðuðu Robert Downey. Það var mikið viðnám gegn því að við fengjum þau gögn. Og að lokum var það þannig að hluti stjórnskipunar eftirlitsnefndar neitaði að sjá gögnin. Heldurðu þetta kom ekki til með að hafa pólitískar afleiðingar, þetta mál? Já, þetta minnsta kosti vekur ýmsa spurningar, ekki síst í ljósi þessara nýjustu frétta í dag og að þetta skuli hanga svona við þessa tiltekna fulltrúa. Mér finnst þetta grafalvarlegt mál og mér finnst bara hræðilegt hvernig þetta mál allt saman búið að fara og ótrúlegt til þess að hugsa að mögulega hafi þessi tengsl verið ástæðin fyrir því að ráðherra hafi ákveða að fara svegu í upplýsingalög, að formaður stjórnskipunar eftirlitsnefndar hafi farið í einhvers konar leynimakksleik meðmælendur í hinu málinu til þess að skapa ekki fordæmi fyrir því að uppljóstra þetta mál. Og ég á ennþá bara svolítið erfitt með að trúa þessu. En meira af þessu máli. Heimir Már hefur fengið til sín Sigríði Andersen, dómsmálaráðherra og þingmann Sjálfstæðisflokksins. Við gefum yfir til þeirra. Já, þessi mál er nú að þróast, Sigríður, á ansi svona óvæntar áttir. Í fyrsta lagi, þetta mann ég hef að spyrja þeir sem dómsmálaráðherra og í ríkisstjórn með Bjarna Benediktssyni forsætisráðherra, þegar faðir hans er í þessari stöðu og tengslinu auðvitað augljós á milli þeirra feðga, getur þetta mál ekki orðið honum óþægilegt, forsætisráðherranum? Nú ætla ég ekki að svara fyrir það og get ekki lagt mat á það en þetta mál bara eins og það er. Ég hjó eftir því fréttunum hérna áðan að það er talað mikla leyndarhyggju og að dómsmálaráðandi hafi farið að svifa upplýsingalög. Það er auðvitað ekki rétt. Við fengum í júní, þá fengum við óskum gögn í máli Roberts Downey og tókum strax ákvörðunum það ráðuneytið, lögum samkvæmt að neita því vegna þess að
í þeim kynna að vera ákveðna persónulegar upplýsingar sem að lögum samkvæmt þurfa að fara. Já, svo við úrskurðum það og gögnin eru komið fram og það er á þeim stað sem við erum núna, það eru bæði komið fram. En ef ég má klára, ég vil bara benda á það að í þannig úrskurðarnefndin fékk það til umfjöllunar í júní. Já. Við tekið allan þennan tíma til að fjalla það og skila greinargóðum úrskurðinum í fyrradag. Það sem fallist er á þessi sjónarmið dómsmálaráðuneytisins það að það séu þarna upplýsingar sem ekki er eðlilegt að veittur sé aðgangur að. Þannig við höfum tekið fullt tillit til þess og birt gögn í máli Roberts Downey með þeim tilmælum sem úrskurðarnefndin kveður á og með því afmá tilteknar upplýsingar. Og við erum að gera það núna í öllum öðrum málum og höfum sagt það að við ætlum að birta þessi gögn öll. Já, en nú er búið upplýsa hverjir voru bæði að mæla með honum, það hann fengi upplýst þær og eins núna með honum Hjalta. Sko, það vekur athygli að mál Hjalta kemur inn í innanríkisráðuneyti þáverandi ráðuneyti í sumari 2016. Mm-hmm. Mál Roberts Downey hafði velst í ráðuneytinu í einhver tvö ár áður en það er síðan endar með undirskrift ráðherra og síðan forseta í september núna í fyrra. En mál Hjalta er mjög stutt inn í ráðuneytinu og þá spyr maður þegar það kemur í ljós að Benedikt Sveinsson, faðir þáverandi fjármálaráðherra, núverandi forsætisráðherra, einn af meðmælendunum, hvort að það hafi haft áhrif á það að málið var afgreitt svona hratt. Nú get ég bara lýst í þessum vinnubrögðum eins og þau hafa við mér eftir að ég kom í ráðuneyti vegna þess að ég hef reynslu af því að hafa fengið inn á mitt borð, fékk það í vor, umsóknum uppreist æru, ekki umsóknum að vísu sjálfa því hún fer nú bara inn í kerfi, en eftir skoðun í ráðuneytinu sem ég tók nokkra vikur, fékk ég inn á mitt borð tilmæli embættismanna og sérfræðinga að veita tilteknum einstaklingi uppreist æru með vísum til framgöngu eða framkvæmt undanfarna áratugi og þetta bara kemur í formi minnisblaðs og hefur nú reynt að leiði hjá mér lengi en ég er bara þannig, ég er að lýsa eða miklu tíma nákvæmlega í þau ferli við erum að tala stöður eins og hún er akkurat núna Nei, því þú spurði mig hvað aðstæðan væri í september 2016 Já, en hafið það, já, ég er að segja það Getur það bókist af, nei, þú veist ekki ráðuneytinu en sko, finnst þér óðurlegt að fólk dragi einhver ályktunar af því þegar svona tengsl Mér finnst það ástæðulaust að draga þá ályktun vegna þessi ljósi allar framkvæmdar og ég hef nú einmitt lagt fram gögn það allar veitingar uppreistar æru frá árinu 1995 þar sem hafa fengið allir uppreist æru sem hafa uppfyllt þessi skilyrði. Það að umsókn þessa manns hafi legið skemur og þá eru reynda fleiri umsóknir afgreiddar á þessum tíma en Robert Downey beið í þennan langa tíma vegna þess að menn voru að velkjast með þetta og fannst það þungbært Já, fannst þetta þungbært, en svo köfum mann sem er dæmdur í þyngstu refsingu fyrir svífurlegt barnanið á stjúpdóttur sinni frá 5 ára aldri til 17 ára aldurs fekk þyngstadóm, hvernig hefur upp í slíku máli, 5,5 ár og það eiginlega fer bara hraðleiði gegnum ráðuneyti og menn voru eitthvað að efast og áttu í vandræði með Robert Downey. Já, máli var það hins vegar að máli Robert Downey var það marg skoðað og lögð fyrir ráðherra bæði forvera minn og þann ráðherra sem var á undan. Minnisblöð sérstaklega þetta, við verðum að fara þetta heim. Minnisblöð það sérstaklega, það sem komist var ítrekað að þeirri niðurstöðu, sem að ráðherrarnir auðvitað, fannst mér þungbært, að það yrði að verða við þessari ósk. Veistu að Ólöf fannst þetta þungbært? Já, ég veit það og ég veit að Ólöf fannst mjög mikilvægt að þessi framkvæmdi öll er í endurskoð. Já. Þegar komið var þessum tímapunkti í september að það þyrfti að veita Robert Downey, það voru engin efni til annars en að afgreiða aðrar umsóknir sem lá á borði ráðherra á þeim tíma. En svo svífur Hjalti þetta með eftir örstuttan tíma með sína umsókn í ráðuneytinu. Ásamt fleiri. Hvenær vissi Bjarni Benediktsson, þá var þetta fjármálaráðherra, nú var þetta forsætisráðherra, að því að faðir hans var einn af meðmælendunum á ferð. Hvenær vissi hann það? Já, ég hef ekki skoðað ekki í sumar nein gögn í neinu af þessum málum sem að varða aðra ráðherra. Það var hins vegar í lok júlí sem að mér var tjáð í óspurðum fréttum af embættismönnum að faðir forsætisráðherra væri þarna meðal umsækjenda. Umsagnar aðila, ekki sagt hafa. Í lok júlí. Já. Ég taldi rétt og lét forsætisráðherra vita af því á þeim tíma í lok júlí. Já. Og hvernig brást hann við því þegar þú segir hún þetta? Kom hann að fjöllum eða vilt hann vita þessu? Nei, hann kom algjörlega að fjöllum. Já, hvernig brást hann við? Fannst hann þetta leitt? Hann kom algjörlega að fjöllum, já, og auðvitað finnst okkur þetta þungbært í ljósi auðvitað umræðunar og eðli máls örugglega, en ég ætla ekki að tjá mig fyrir hönd forsætisráðherra. Nei. En áður en lengra haldið, Sigríður, þá við hittum hér bara réttir í þetta tíman formann stjórnskipunar og eftirlitsnefndar, því stjórnskipunar og eftirlitsnefnd hefur komið af þessum málum mikið og hefur verið umdeilt hvernig
Já, nefndin koma málinu og hvernig þingmenn sjálfstæðisflokksins sérstaklega höguðu sér í nefndinni þegar komu til hennar og neituðu að skoða þau. Skulum sjá þetta stuttaviðtal. Brynari, ljósið þess hvernig þessi mál hafa þróast, hefði stjórnskipunar og eftirlitsnefnd ekki geta tekið þessi mál fastari tökum og sinnt eftirlitsskyldu sinni gagnvart dómsmálaráðuneytinu? Ég held að nefndin hafi bara gert það mjög vel. Það var farið yfir framkvæmdaráðuneytisins og alltaf gott að það væri samræmi við lög. Það ekkert engar aðfinnslu við það í sjálfu sér og þetta mál auðvitað þróast þannig að þetta fer að snúast það hverjir veita umsögn. En menn verður auðvitað bara að átta sig á því hvað felst í því þessa umsókn eða umsókn uppreist æru. Það að segja að menn er að reyna að fá sín borgarlegu réttindi aftur. Já, en hefði nefndin ekki, og sérstaklega sjálfstæð sem er í nefndin sem gengur nú út af fundinu þegar að vera að skoða þarna ákveðingar, eru þá ekki þeir fulltrúar að bregðast eftirlitsskyldisunni með dómsmálaráðuneytinu, vilja ekki eins og líta á gögnin? Nei, þessi gögn voru trúnaðargögn. Já, nefndir skoða oft trúnaðargögn. Já, en það sem var í þessum gögnum, í þessu einstaka máli, skipti engu máli við úrlausn nefndarinnar og til að sinna hlutverki. Það snerist það. En finnst þér eins og staðan er núna, nú er komið í ljós að faðir forsætisráðherrans núverandi er þarna inn í málinu, er þetta vandræðalegt fyrir hann og ríkisstjórnina? Ekki mínum huga, ég veit alveg hvernig umræða verður, að því leiti verður þetta vandræðalegt. En þegar menn átta sig á hvað felst í þessu, hvað menn eru að gera og til hversu þetta er og af hverju, þá er þetta ekkit vandræðalegt. En umræða þetta fer út úr víða völl, ég efast ekki um það. Já, það er sjálfsagt að þetta mál verði mikið rætt eins og staðan er orðin í því núna. Forseti Íslands í setningaræðu Alþingis kom inn á þessi mál og það var ekki hægt að skilja forsetan öðru sig að hann kærði sig ekki að skrifa upp á fleiri svona bréf uppreist æru og það liggur því augljóslega við að spyrja ráðherrann út í það en forsetin hitti fórnarlamb Hjalta áður en hann hélt sína ræðu í þinginu og þú hittir hana einnig í dag Sigríður til að sýna þessi gögn áður en að þau voru gerð opinber. Hvernig fannst þér að mæta þarna stúlku sem að var búin að sæta svívirðilegu kynferðisofbeldi frá 5 ára aldri af stjúpföður sínum? Já, ég hef hitt fórnarlömb og aðstandendur í þessum málum og ég er mjög þakklátt fyrir það að hafa fengið tækifæri til þess að gera það og setja þau og kynna þeim þessi gögn. Ég hefði orðið vör við það. Hvernig bar hún sig hjá þér? Nú ætla ég ekki að tjá mig eða lýsa. Lýstu ég af því það verður ásakunum að vist leyndarhyggju málinu en hún hefur líka þessi kona, unga kona sagt að hún vilji þessi mál upp á yfirborðið. Já, sko nú get ég auðvitað ekki og vil ekki ræða einhverjars einstaka fundi sem ég á. En ég bendi á það. En er ekki sláandi að hitta fórnarlömb svona svívirðilegs glæps í ljósi þess að þessi maður er nú með forseta uppáskrift og uppáskrift ráðherra að það sé búið að reisa upp æru hans? Jú, það er auðvitað mjög þungbært. En það var það að segja að það var mjög áttum að góðan fund og hérna en þetta er bara veruleiki sem menn þarf að horfast í augu við. En ég vil nú nefna það líka að mér finnst nú umfjöllun með þessum málum, ég hafði tekið eftir því að einhverjum málum að menn eru að tala það þeir hafi ekki fengið upplýsingar eða og vilji fá þær auglitið til auglitiðs. Þá vil ég nefna það að ekkert af þessum fórnarlömbum hefur haft eða aðstandendum hefur haft samband að fyrrabragði við ráðuneytið og óskað eftir og mér svo sem var þröngur stakkur sniðir að því leiti að ég hef ekki upplýsingar hver fórnarlömbin eru vegna þess eins og í þessu máli sem við erum að ræða hérna núna. Það er dómurinn birtur nafnhreinsaður, þannig að en er líka rétt sem ég hef heyrt að bréf eins og þessi svona ummæli eða meðmæli með því að einhver fá upplýstaðir að þau séu ekkert könnuð, það séu ekkert haft sambandi við komandi og spurt skrifaði þú undir þetta bréf, samdi þú þetta bréf, er það rétt að það sé ekki gert? Það er alveg rétt og ég hef gert athugasemd við það, ég spurði það fyrst. Er það ekki undarleg stjórnsýsla? Ég gæti skrifað hvaða bréf sem er og sendt inn í ráðuneyti og það er bara já, ok. Já, sko, öll skjöl sem að koma auðvitað inn í, sem að ganga hérna manna á millum auðvitað eru tekin svona alla jafna bara eins og þau eru og menn treysta því og trúa. En þetta eru ákvæmlega erfið mál. Má ég bara segja það því ég held að sé upplýsandi fyrir þessu umræði að ég er með spurði eftir þessu og það mér er sagt það að ef að
eitthvað er undarlegt í bréfunum. Aldur til dæmis, mjög ung, umsagnaraðilar mjög ungir, þá er haft samband. Og það er líka ekki tekið á móti umsagnaraðilum sem eru nátengdir. Þegar að faðir fjármálaráðherrans skrifa svona bréf þá er, og fyrir barnaníðing, þetta var engum hjá að segja, er hann virkilega þessu? Og hringja hann sig, ertu virkilega þessu? En ok. Nei, það var ekki gert. Nei, það var ekki gert, augljóslega. En síðast spurningin, í ljósið sem forsetinn er búin að segja, hann kærir sig greinilega ekkert að skrifa upp á fyrir svona bréf frá dómsmálaráðuneytinu. Það setur dómsmálaráðuneytið í ákveðna stöðu, að forsetinn kærir sig ekki að skrifa undir svona bréf. Hvað verður gert og verður þessum lögum breytt þannig að næst þegar stendur til að einhvern veginn að veita mönnum sín borgarlegu réttindi á nýjan leik að þá þurfum ekki að leita til forseta Íslands? Ég hóf endurskoðun þessar framkvæmd löngu áður en þessi mál kom í umræðuna í sumar. Ég gerði það strax í vor. Já. Og ég kynnti það í júní strax þegar það mál Róberts kom upp að ég hefði áhuga á að breyta þessari framkvæmd. Og ég hef fyrir núna löngu og kynnti það á opnu fundi allsherjar- og menntamálanefndar að ég væri með vinnslu frumvarp sem gerir ráð fyrir því að afnema þessa uppreist æru alfarið en um leið breyta öðrum lögum þannig að það verði bara gert skýrt með hvaða hætti með öðlist borgarleg, tiltekin borgarleg skýr. Já, þannig að þetta frumvarp er á leiðinu og bara er rétt alveg að blálokum. Er ekki eðrilegt að lögmenn til dæmis sem að fremja glæp sem þennan að þó svo þeir gætu hugsanlega fengið lögmannsréttindi á nýjan leik þá sem þau með skilurum að þeir geti aldrei sinnt tilteknum málaflokkum í sínu starfi framar sem eftirlifir ræðunar. Jú, þetta er útfærsla sem við erum núna að skoða og það eru margar leiðir færar í því og ég er alveg sammála því. Ein leiðin jafnvel að komi við fyrir að menn fái alfarið lögmannsréttindi ef að glæpirnir eru af tiltekinni tegund eða ítrekið þungir. Önnur leið er að láta ákveðin mjög langan tíma líða og eftir og annað er eins og þú segir, þriðja leiðin er svo og þannig að það eru margar leiðir í þessu og þetta skoðum við og ég hef óskað eftir umsögn lögmannafélagsins. Og vinna þetta vel með þinginu. Já. Sigríður Andersen, dómsmálaráðherra, þakkaði kærlega fyrir að koma hingað í myndirritölu okkar, segjum þetta gott í þann og aftur til þín, þetta.